Znacie na pewno takie powiedzenie, że im więcej wiesz, tym mniej nosisz. I to ma znaczenie w turystyce, w survivalu, czyli w takiej tradycyjnej sztuce przetrwania, gdy musisz poradzić sobie w głuszy. Bo jeśli jesteś w stanie w terenie coś pozyskać, zbudować, stworzyć, to nie musisz tego nosić ze sobą. Ale czy warto tę maksymę rozciągać także na nowoczesny survival, na przygotowania, na budowę strategii na sytuacje awaryjne? To powtarzajmy teraz wszyscy chórem. To zależy. I przeanalizujemy sobie to na 4 przykładach. Pierwszy aspekt, jeden z fundamentów, jedna z rzeczy niezbędnych do przetrwania. Żywność. Oczywistym wydawałoby się, że lepiej jest umieć pozyskać żywność, nabyć zdolności do pozyskania żywności, dlaczego nie zawsze to oznacza umieć, to za moment wytłumaczę, niż mieć zapas żywności, bo on się zawsze kiedyś skończy, nie? Oczywiście tak. Pozyskać żywność można na wiele różnych sposobów. Można na przykład umieć sobie samodzielnie wyhodować tę żywność, na przykład pod postacią jakichś warzyw. Albo umieć hodować króliki, kury, czy w ostateczności nawet owady, żeby mieć jakieś białko pochodzenia zwierzęcego. Ale wiecie, to jest dopiero punkt wyjścia. I ja nie chcę tutaj w tym momencie powtarzać tego samego, co powtarzam zawsze, że żeby umieć wyprodukować żywność, to trzeba to robić na co dzień. Przyjmijmy, że można się tego nauczyć, mieć to w głowie z książek, ale i tak będą do tego potrzebne jakieś zasoby. Kawałek działki, na którym zrobisz sobie później grządki. Czy masz nasiona? Czy masz cały sprzęt niezbędny do hodowli tych kur czy królików, nie? W sensie klatki, sprzęt i miejsce do przeprowadzenia uboju tych zwierząt? Czy masz dla nich pasze, leki? Wreszcie, czy masz te kurczątka, z pomocą których uruchomisz później te hodowle? Jak nie masz tych kurczątek, to co, jajka z lodówki wyjmiesz? Jak jajka nie są zapłodnione, to z tych jajek nic się nie wykluje. Nic. Na pewno warto umieć rozpoznawać jadalne rośliny w naszym klimacie, ale to też samo w sobie nie wystarczy. Cóż z tego, że wiesz, że doskonale do jedzenia nadaje się kłącze pałki, skoro kłącze pałki koło ciebie nigdzie nie rośnie. No to dobrze, żebyś znał nie tylko te rośliny, ale także znał stanowiska tych roślin w twojej okolicy. A jeśli takich roślin za bardzo nie ma, to możesz zawsze to zacząć zawczasu, czyli korzystając trochę z umiejętności, nabyć zasób, robiąc coś, co się nazywa ogrodnictwem partyzanckim, sadząc na przykład jakieś krzewy owocowe w parku albo sadząc na jakichś nieużytkach topinambur na przykład, nie? I to bym zakwalifikował raczej do mieć niż do umieć. Świetną alternatywą dla mąki mogą być żołędzie. No, zakładam, że wiesz, gdzie obok ciebie rosną dęby i każdy z nas chyba umie rozpoznać dąb i żołędzie. Ale czy masz tę wiedzę i umiejętności, które pozwolą ci później te żołędzie zamienić właśnie na ten zamiennik mąki? W sensie, czy znasz cały ten proces technologiczny? Wiesz dokładnie, co trzeba zrobić? Robiłeś to chociaż raz? Sprawdziłeś, czy jesteś w stanie później z użyciem tej właśnie awaryjnej mąki coś upiec czy ugotować? W sensie, czy wiesz na przykład, czy można to mieszać ze zwykłą mąką 50-50, 50-50, czy raczej to powinna być 1/3 wsadu z żołędzi i 2/3 mąki? To też jest ważne, bo eksperymentując z tym dopiero w razie czego możesz zmarnować sporo zapasu mąki, który zrobiłeś i przygotowałeś. No to po co to tak? Pozyskać żywność w razie czego można od jakiegoś lokalnego, zaufanego dostawcy, na przykład rolnika, który tam kilka domów dalej ma krowę, ma kury, produkuje jakąś żywność, nie? No to kupujemy tę żywność regularnie teraz i potem w razie czego również być może uda nam się tę żywność kupić. Czy to jest umiejętność? Nie. Czy to można zrobić, jeśli czegoś nie mamy? No, w sensie nie mamy czegoś, czym później temu człowiekowi zapłacimy? Czy w razie jakiejś sytuacji awaryjnej będziesz w stanie zapłacić mu blikiem? Czy może gotówką? A masz tę gotówkę w odpowiedniej walucie? Może nie będzie chciał złotówek, może będzie chciał złoto. Masz to złoto? Rozumiecie? W sensie zdolność nabycia żywności drogą kupna wymaga, żeby jednocześnie coś mieć. Mieć coś na handel, coś, co dla tego człowieka będzie wartościowe, na tyle wartościowe, że wymieni na to żywność, którą być może będzie mieć w nadmiarze. Być może twoją metodą na pozyskiwanie żywności będzie polowanie albo jej łowienie, nie? Okej, to też jest pewnego rodzaju umiejętność, nie? No bo w sensie nie wystarczy mieć pozwolenie na broń do celów łowieckich, czy mieć łuk, czy mieć kuszę, tym bardziej, że na kuszę też trzeba papiery. Trzeba przede wszystkim umieć celnie strzelać, ale to nawet nie jest początek wszystkich niezbędnych umiejętności, nie? Trzeba wiedzieć, gdzie ta zwierzyna bywa, trzeba znać jej zwyczaje, trzeba być w stanie wiele godzin siedzieć na ambonie i na tę zwierzynę czekać, a i tak to może nie wystarczyć. I też potrzebne są tutaj zasoby, w sensie musisz mieć tę broń, nie? Musisz mieć amunicję do niej. Cóż z tego, że masz jakąś broń palną, nie? Z kałacha, technicznie rzecz ujmując, można jak najbardziej polować. Była nawet taka wersja, Radom Hunter się to nazywało, miało trochę inny chwyt, jakby zintegrowany z kolbą. Ta konstrukcja podobno nie była lubiana przez myśliwych, ponieważ przeładowanie broni w systemie kałasznikowa jest po prostu strasznie głośne i płoszy zwierzynę. To fajnie, że masz jakąś broń, którą jesteś w stanie technicznie to zwierzę zabić, ale cóż z tego, jeśli je spłoszysz? Czy liczysz się z tym, że ta broń może zostać zarekwirowana? Czy masz odpowiednią ilość amunicji? Czy masz odpowiedni celownik do tego celu, żeby
na pewno skutecznie to zwierzę zabić? Czy w razie, gdyby Ci się go nie udało zabić pierwszym strzałem, jesteś w stanie, umiesz je wytropić po śladach krwi? Czy masz psa, który Ci to pomoże zrobić? Tu potrzebne są nie tylko umiejętności, lecz także zasoby. No i oczywiście mnóstwo szczęścia, bo skąd to optymistyczne założenie, że w razie czego ta zwierzyna w lesie dalej będzie, że ona sobie gdzieś nie ucieknie, czy że nie zostanie błyskawicznie wybita po prostu przez kłusowników, którzy robią to znacznie lepiej od Ciebie, ponieważ robią to częściej, regularnie i nielegalnie, mają to w dupie, nie? Podobnie będzie z wędkowaniem. Może te ryby akurat będą żyć w tej rzece czy w tym jeziorze, w którym planujesz je łowić, nie? A może też padną od tych samych upałów, które wywołają ten trwający 3 tygodnie blackout, nie? Blackout, czyli brak prądu, to też brak żywności w sklepach. A ryby wyzdychają. Co, będziesz łowić te pływające brzuchem do góry ryby i je zjadać? A może zamiast polować z użyciem sztucera, czy łowić z użyciem wędki, będziesz zostawiał pułapki, albo polował na te ryby z użyciem, chciałem powiedzieć granatów, no granaty są raczej nieosiągalne dla cywilów, petard albo sieci. A jak chcesz nabyć tę umiejętność, kiedy tego nie wolno jest dziś robić? Gdzie się chcesz tego nauczyć? Z książek? Więc podsumowując ten pierwszy aspekt, jak najbardziej należy mieć jak największy zapas żywności, który pozwoli nam przetrwać jak najdłużej, a jednocześnie mieć zdolność pozyskania tej żywności w terenie, dzięki czemu ten zapas wystarczy nam na jeszcze dłuższy okres. Ale i tak trzeba się pogodzić z tym, że w długotrwałym kryzysie i tak będziemy tę żywność musieli raczej najprawdopodobniej za coś kupować. Bo owszem, można teoretycznie, technicznie rzecz ujmując, wyprodukować dla siebie, dla swojej rodziny dostatecznie dużo żywności, ale do tego potrzebny jest jeszcze jeden zasób, o którym do tej pory w ogóle nie mówiliśmy, mianowicie czas. Jeśli kryzys przydarzy się w nieodpowiedniej porze roku, to będziemy czekać wiele miesięcy na plony. I cóż nam z tej umiejętności? Cóż nam z tego zapasu nasion, który mamy i działki? Chyba że macie krzewy owocowe czy drzewa owocowe, które już teraz owocują, to i tak będziecie czekać parę miesięcy na te jabłka. Wiecie, o co chodzi, nie? Drugi aspekt. Nawigacja. Na co dzień do wyznaczenia trasy, jak gdzieś jedziemy, korzystamy zapewne z różnych elektronicznych udogodnień, np. z Google Maps, czy szerzej z nawigacji satelitarnej, z wyznaczenia trasy z użyciem informacji o tym, co dzieje się na mieście, gdzie są korki, gdzie są zamknięte ulice, gdzie były wypadki. Te rozwiązania są świetne, choć nie są 100% niezawodne. Nie dalej jak kilka dni temu kierowca koparki wjechał nią na autostradę, bo tak go pokierowała nawigacja. Mnie samego też kiedyś nawigacja wyprowadziła w maliny. To był pewnie jakiś rok 2008, 2010. Nawigacja TomTom skierowała mnie drogą wojewódzką nad Wisłę, w sensie dosłownie nad Wisłę. Prawie wjechałem do Wisły. Znaczy oczywiście nie, ale mógłbym wjechać, bo ktoś, kto rysował dla TomToma te mapy, zobaczył po jednej stronie Wisły drogę wojewódzką, po drugiej stronie Wisły drogę wojewódzką, stwierdził, że z pewnością coś między tymi dwoma odcinkami być musi, jakiś most, albo w najgorszym razie jakiś prom. I na mapie zaznaczył to ciągłą linią, nie? I potem program, który wyznaczał trasę, myślał, że tamtędy można przejechać. Nie można było. Musiałem nadrobić kilkadziesiąt kilometrów. Dziś zdarza mi się sądzić, że jestem mądrzejszy od nawigacji. Zazwyczaj się mylę, ale to dlatego, że dziś ona dobrze działa, bo ma informacje z internetu. Bo setki kierowców korzystających z Google Maps wysyła do serwerów informacje o tym, którędy jadą, jakie jest naznaczenie ruchu. I w oparciu o to inni mogą później nie wpaść w jakiś korek. Do sprawnego działania nawigacji w telefonie potrzebny jest działający ekosystem Google'a, działająca sieć satelitów, działający telefon komórkowy, działający internet, żeby te informacje od kierowców, od setek kierowców jeżdżących po mieście były przekazywane do serwerów Google'a i wykorzystywane do wyznaczenia trasy dla pozostałych, nie? Tego wszystkiego w sytuacjach awaryjnych może zabraknąć, więc oczywiste wydaje się, chyba co do tego nikt nie ma wątpliwości, że oczywiste wydaje się, że trzeba umieć nawigować z użyciem mapy i kompasu, czyli umiejętność jest ważniejsza od sprzętu, od tego GPS-u, od tego odbiornika GPS. No tak, ale Krzyśku, żeby móc skorzystać z tej umiejętności, potrzebna jest też mapa i kompas, czyli sprzęt. Sami widzicie. Umiejętność nawigowania w terenie z użyciem mapy nie jest trywialna. Wie to chyba każdy, kto choć raz zszedł z utartego, wyznaczonego gdzieś w terenie szlaku, z jakiejś głównej drogi i próbował nawigować na azymut z użyciem kompasu, z użyciem mapy i potem okazywało się na przykład, że jest w zupełnie innym miejscu niż jemu się wydawało, że jest, nie? Zakładasz, że będziesz uciekać przed wojskiem do lasu? Czy że będziesz tam uciekać w razie jakiegoś skażenia chemicznego w mieście? Wykopiesz sobie ziemiankę i tam będziesz czekać, aż to skażenie zostanie rozwiane przez wiatr i nie daj Boże, będzie akurat wiał w stronę twojego schronienia w lesie. Wiecie, że w zagłębieniach podziemia na przykład toksyczne gazy, które są cięższe od powietrza, właśnie się będą gromadzić, więc chowanie się w piwnicy czy w ziemiance wykopanej w lesie nie jest dobrym rozwiązaniem na tego typu zagrożenia. Ale zostawmy naśmiewanie się z takiej strategii przetrwania sytuacji kryzysowych, bo ja to robię dosyć często, nie muszę robić tego jeszcze raz teraz. W jakich
jakich okolicznościach taka umiejętność będzie nam potrzebna? Poza turystyką, nie? A może właśnie w turystyce, dla uniknięcia jeszcze większych kłopotów, kiedy się zgubimy podczas jakiejś pieszej wycieczki, uczymy się nawigować z użyciem mapy i kompasu. Dobra, no w Polsce lasy nie są duże, ale można się zgubić w polskim lesie na tyle poważnie, że się tego nie przeżyje. Będę o tym troszkę więcej mówił za chwilę. Ale wydaje mi się, że jeśli ktoś się w polskim lesie zgubi, to zrobi to na własne życzenie. Znaczy po prostu jest głupi, nie przemyśli czegoś. Popełni wiele błędów, kilka przynajmniej, na końcu których się zgubi. Wreszcie, jeśli przewidujemy nawigowanie w drodze z punktu A do punktu B podczas jazdy samochodem, no to potrzebujemy do tego celu odpowiedni, nieco inny sprzęt, w sensie kompas. Nie wiem jak Wam, ja próbowałem kilka razy w różnych samochodach i kompas mi jakoś za bardzo nie chciał w samochodzie działać, ale może to była kwestia kiepskiego kompasu albo kiepskiego samochodu, który był po prostu wielkim, ciężkim kawałkiem metalu. Do tego wytwarzającym dużo różnych zakłóceń elektromagnetycznych. Nie wiem. Przyznajcie jednak, że zupełnie inną mapę potrzeba do nawigacji, jak się jest na wycieczce, czy do nawigacji, kiedy poruszamy się po okolicy swojego celu ewakuacji, żeby zdobyć potrzebne nam zasoby, a zupełnie inna mapa jest potrzebna, kiedy jedziemy samochodem, nie? Atlas samochodowy. A dobry atlas samochodowy dziś jest już coraz trudniej kupić. Uwielbiałem kupować atlasy samochodowe. Zawsze wybierałem takie w skali 1 do 100 tysięcy. Dziś jest bardzo trudno kupić atlas, który jest w skali większej i mniejszej. Dziś bardzo trudno kupić atlas w skali większej niż 1 do 200 tysięcy, czyli 2 razy mniej dokładne. Odpowiednio dokładny atlas i umiejętność, zdolność, żeby wysiąść z samochodu albo choćby zatrzymać go i zapytać człowieka, gdzie jesteśmy, co to za droga jest, którą jadę, czy można mi to Pan pokazać na mapie. Ta umiejętność prawdopodobnie wystarczy do nawigowania, nie będzie potrzeba wcale używać kompasu. Ale paradoksalnie najtrudniejsza do nauczenia się może być właśnie ta zdolność, żeby się zatrzymać, w sensie najpierw uświadomić sobie, że nie wiem, gdzie jestem, po drugie przyznać się do tego przed sobą i przed innymi osobami, z którymi jadę w samochodzie, wreszcie po trzecie zatrzymać się i po czwarte zapytać o drogę. Wielu z nas tego nie potrafi. I nie mam tutaj na myśli tylko nas, mężczyzn, chociaż wydaje się, że głównie nas głównie mężczyzn. Ale może w ogóle tego nie potrzebujemy. Może wystarczy nam umiejętność, wiedza, zdolność odtworzenia jakiejś trasy z pamięci. Jedziemy przez kolejne miejscowości. Jak jeżdżę z domu na działkę, to oczywiście korzystam z GPS, nawiguję z użyciem GPS po to, żeby wiedzieć na przykład, gdzie nie zapakuję się w jakiś korek na godzinę stania, podczas gdy cała trasa zajmuje mi normalnie 1,5 godziny, nie? Ale włączam, sprawdzam, wyłączam i jadę. Zamiast tego sobie puszczam jakiś podcast przez Bluetooth w samochodzie, nie słyszę tego za 500 metrów skręć w lewo, bo jest mi to zupełnie do niczego niepotrzebne. I znam 5 różnych tras dojazdu do tego miejsca. Bywam tam o różnych porach roku, o różnych porach dnia, czyli nie zaskoczy mnie to, że jadę tam w zimie, w nocy i nie wiem, gdzie trzeba skręcić, bo zawsze jeździłem latem w ciągu dnia i krajobraz wyglądał troszkę inaczej. Nawet dotarcie w obce miejsce jest możliwe, w sensie siadam sobie raz nad mapą albo nad Google Maps w komputerze i robię sobie rozpiskę. Wyjeżdżam z Warszawy, jadę trasą S7 na Kraków. Następnie na wysokości Chęcin skręcam, zdaje się, na Morawice, tak? Potem drogą 73 jadę dalej na południe, tak? To jest moja stała trasa do Krynicy, gdzie lubię jeździć na narty. Nie muszę mieć mapy, mogę sobie po prostu rozrysować schemat z węzłami. Warszawa, Chęciny koło Kielc, Morawica koło Kielc, potem dalej Tarnów i tak dalej, nie? Mogę sobie wynotować dystanse między tymi punktami, żeby stwierdzić, że na przykład na wysokości 170 km skręcam właśnie na zachód w kierunku Morawicy, tam jadę 15 km, a potem kolejny węzeł, nie? I wtedy, śledząc licznik kilometrów na trasie, wyłapię, że za późno skręciłem albo że przegapiłem jakiś węzeł, cofnę się i już pojadę we właściwy sposób, nie? Wystarczy mi ta rozpiska, czyli ta wiedza. Fakt, że nie w głowie, tylko na kartce, to nie ma żadnego znaczenia. I takie duże zielone albo niebieskie tablice informujące mi o tym, gdzie, na co trzeba skręcić, z numerem drogi i nazwą miejscowości. A to sobie można nawet sprawdzić wcześniej z użyciem Google Street View, żeby zobaczyć, do której miejscowości nas kieruje ten skręt. Bo czasem to nie jest takie oczywiste, nie? To może nie być pierwsza miejscowość przy trasie, tylko na przykład kolejna większa. Ale czy zawsze na tych tablicach można polegać? Podobno w 1968, kiedy była inwazja wojsk państw Układu Warszawskiego na Czechosłowację, to Czesi i Słowacy zamieniali miejscami tablice, żeby zmylić żołnierzy. I tylko polscy żołnierze tak sobie doskonale radzili, ponieważ mieli świetne mapy, nie? Dlatego podobno to żołnierze polskiej armii byli na miejscu najszybciej. Nie jestem w stanie zweryfikować prawdziwości tej teorii, ale brzmi fajnie. Czyli okazuje się, że w razie jakiejś sytuacji kryzysowej również taka nawet drobna złośliwość czyjaś, zdemontowanie jednego znaku czy kilku znaków, zamiana ich miejscami przez jakichś lokalnych chuliganów może nam pokrzyżować plany. I wreszcie te umiejętności wyznaczania kierunków w terenie bez użycia sprzętu, nie? Na przykład, że zegar słoneczny, w sensie zegarek, słońce, w przybliżeniu można kierunki świata wyznaczyć w terenie z użyciem patyka i jego cienia odczytanego mniej więcej półgodzinnym odstępie. Blisko południa jest to metoda
dość dokładna. W nocy nawigujemy wiedząc, gdzie jest gwiazda polarna, a oczywiście w lesie znajdujemy pierwsze z brzegu drzewo, które ma mech. Mech, wiadomo, zawsze jest po stronie północnej. Nie, znaczy słuchajcie, to jest zbyt duże uproszczenie. W każdym razie, te metody warto znać, nie? No tak, ale jaka jest szansa na to, że je praktycznie kiedyś użyjemy? Kiedy? Gdzie? W mieście? A jeśli zgubimy się w środku zimy, gdzie przez 2 tygodnie ciągiem może nie być słońca ani gwiazd widać, bo są chmury? Co nam po takiej umiejętności? Więc w aspekcie nawigacji lepiej jest mieć sprzęt czy wiedzę? Ja bym powiedział, że trzeba sobie to układać w kilku warstwach. Mieć GPS w telefonie, mieć zapas prądu do tego telefonu, mieć w telefonie mapy offline, żeby można było nawigować, kiedy również nie będzie działać internet, mieć w telefonie kompas, który powinien zadziałać również wtedy, kiedy satelity służące do nawigacji nie będą funkcjonować, nie? Mieć tradycyjny kompas, mieć mapę, znać trasę, którą w razie czego planujemy przebyć, mieć ją nawet rozpisaną na kartce, jeśli nie znamy jej na pamięć i tak dalej, i tak dalej. Układamy to sobie w kolejnych warstwach i tym sposobem raczej sobie poradzimy. Trzeci aspekt, mój ulubiony przykład. Rozpalanie ognia. Od dawna uważam i powtarzam to wielokrotnie, że nauka takich tradycyjnych metod rozpalania ognia, jak pocieranie patyków, jest fajna, jest efektowna, ładnie to wygląda na filmach, fajnie można na tym zarabiać pieniądze, w sensie nagrywając na ten temat filmy, ale ta umiejętność jest niszowa, bardzo niszowa. I ja jestem przekonany i powtarzam to regularnie, że jeśli Twoje przeżycie zależy od tego, czy umiesz rozpalać ogień pocierając patyki, to znaczy, że zrobiłeś całą masę różnych błędów, które Cię do tego momentu doprowadziły. I znacznie lepiej jest zainwestować czas, wysiłek, pieniądze też w to, żeby tych błędów nie popełniać, niż na nauczenie się tej umiejętności, z której prawdopodobnie nigdy nie skorzystasz. Ja rozumiem, że można się chcieć nauczyć rozpalania ognia dla przyjemności tą metodą. W porządku, ale naprawdę lepiej jest mieć 15 zapalniczek w domu, 50 czy 100 opakowań zapałek, krzesiwo. Jak ktoś lubi takie prymitywne metody, to niech sobie kupi krzesiwo i niech się nauczy z niego korzystać. To też nie jest wcale takie trywialne. Trzeba wiedzieć, kiedy lepiej jest krzesiwo położyć i krzesać po nim nożem, a kiedy lepiej jest mieć nóż nieruchomy i ruszać krzesiwem. Te dwie metody sprawdzą się w różnych sytuacjach. Trzeba to wiedzieć. No bo słuchajcie, tak realistycznie, tak uczciwie patrząc, jak wiele będzie sytuacji w waszym życiu, kiedy będziecie musieli skorzystać z jakiejś zaimprowizowanej metody rozpalania ognia. Coś ważnego będzie od tego zależało, nie? Na przykład będziecie musieli zdezynfekować wodę i to będzie jedyna dostępna metoda. Albo będziecie musieli przygotować żywność, to będzie jedyna dostępna metoda, nie? A z drugiej strony nie będziecie mieli żadnej metody typu właśnie zapałki, zapalniczka, sytuacji, w których nie wystarczy to, że zapalniczka sama da nam iskry, które skierujemy na coś łatwopalnego. Czy sytuacji, że gdzieś pod blokiem czy na ulicy nie będzie samochodu, w którym jest paliwo, benzyna i akumulator i wystarczy ten akumulator wziąć, wyrwać stamtąd kawałek kabla i tym kablem potem krzesać iskry, benzynę wlać na kawałek szmatki i podpalić. Jak wiele będzie takich sytuacji? Stawiam dolary przeciwko orzechom, że nie będzie w takiej sytuacji w życiu ani jednej, nikogo z Was. Ani jednej. Nigdy. Więc jeśli chodzi o rozpalanie ognia, to ja uważam i powtarzam to z całą odpowiedzialnością, lepiej jest mieć sprzęt do rozpalania ognia, niż marnować czas na to, żeby się nauczyć prymitywnych metod jego rozpalania. Czwarty aspekt, o którym chciałem powiedzieć, może lepiej powinienem pokazać czwarty, bo tutaj nie wiadomo, ile pokazuje palców, nie? Pokazuję w tej chwili dłoń z 4 wyprostowanymi palcami i 5 zgiętym, ale odwrócono w sumie kamery w taki sposób, że widać wszystkie 5 palców, no więc nie wiadomo, czy tak naprawdę pokazuje palce 4 czy 5. To jest informacja dla osób niewidzących, ale także dla osób, które słuchają nas w formie na przykład podcastu. Czwarty aspekt, komunikacja. Wspomniałem o tym, że w polskim lesie można się zgubić i przypłacić to życiem. Znany jest przypadek pani, która jechała na spotkania z koleżanką, czy raczej wracała ze spotkania z koleżanką w sąsiedniej miejscowości, pojechała inną trasą niż zwykle, utknęła gdzieś sobie w lesie, jej samochód zawiesił się na jakiejś górce, kiedy próbowała zawrócić. Znaleziono ją na tyle późno, że jej organizm był do tego stopnia wychłodzony, że gdy przetransportowano ją do szpitala, nie przeżyła. Nie? Ta pani, zdaje się, miała przy sobie telefon komórkowy, ale nie miała go czym naładować. Nie? Czyli nie przeżyła dlatego, że nie mogła nawiązać łączności, nie mogła się skomunikować z bliskimi. I tego typu sytuacje mogą się zdarzać, że ktoś w Polsce zginie, zgubi się w terenie. Jeśli jest durniem, nie bójmy się użyć tego słowa. Jeśli idziesz gdzieś w teren, nie? Telefon ci się zepsuje, zgubi, utopi w błocie, rozładuje. Nie będziesz mógł wezwać pomocy, kiedy stanie ci coś złego. Na przykład złamiesz sobie nogę i nie będziesz mógł się ruszać. Więc na tę ewentualność uczymy się na przykład rozpalać ognisko sygnałowe. Nie? Może ze złamaną nogą nie będzie to łatwe, ale będzie z całą pewnością wykonalne.
zrobimy ognisko sygnałowe, przelatujący śmigłowiec czy samolot nas zauważy. Może zauważą ten dym turyści, zaalarmują strażaków, zostaniemy uratowani, nie? A warto również posługiwać się lusterkiem sygnałowym. Mamy takie coś w naszym sklepie, nie bez przyczyny, link jest oczywiście w opisie pod filmem. Za jego pomocą możemy zaalarmować tę załogę, która będzie nas szukać. Ale jeśli jesteśmy debilem, durniem i wyszliśmy na szlak do tego lasu, nie mówiąc nikomu, że wychodzimy, nie mówiąc nikomu, dokąd idziemy, nie mówiąc nikomu, kiedy wrócimy, to może być tak, że nikt nas nie będzie szukał przez wiele dni. Dopóki się ktoś nie jorgnie na przykład 3. czy 4. dnia, kiedy już po raz drugiego dnia nie przyszliśmy do pracy, że coś się prawdopodobnie stało złego, bo się do nas nie może dodzwonić, nie? Więc co nam po tej umiejętności, jeśli nikt nas nie będzie szukał, nie? Ale komunikacja ze służbami ratunkowymi to tylko część aspektu komunikacji czy łączności. Czy za pomocą sygnałów dymnych będziemy przekazywać informacje do naszych bliskich kilkanaście kilometrów dalej? Nie. Może lusterkiem sygnałowym będziemy im migać, wejdziemy na szczyt jakiejś górki albo jednego z najwyższych budynków w okolicy, damy im znać, żeby o odpowiedniej porze siedzieli i czekali i wypatrywali naszych sygnałów i my je będziemy wtedy przekazywać? Nie. I owszem, są możliwości na przekazywanie sygnałów bez użycia sprzętu. Na przykład stawiamy odpowiednią doniczkę w oknie. To coś komunikuje, nie? To może nie jest bardzo wydajna metoda na przekazywanie informacji, komunikatów, ale działa, no. W rodzinie mojego dziadka w czasie II wojny była taka zasada, że jeśli Niemcy byli we wsi, to się żuraw w studni ustawiało inaczej, niż kiedy Niemców we wsi nie było. Wtedy z daleka można było to zobaczyć, nie? Wtedy ci ludzie, którzy chowali się przed Niemcami w lesie, mogli zobaczyć, czy żuraw jest w tę czy we w tę stronę i na podstawie tego podjąć decyzję, czy można bezpiecznie wrócić do domu, czy nie. Można wypracować sobie z bliskimi metodę tak zwanych martwych skrzynek kontaktowych. Artykuł na ten temat jest na naszym blogu, link oczywiście w opisie pod filmem, a także w notatkach do tego odcinka podcastu. I ta metoda to jest z całą pewnością umiejętność, jak sobie ją wypracujemy, to jest pewna, nazwijmy to nawet zdolność, procedura przekazywania tych informacji, nie potrzebuje za bardzo sprzętu i działa. Ale jednak przyznać musicie, że ma dosyć ograniczony zakres. Jeśli chcemy mieć łączność z bliskimi, musimy mieć sprzęt, CB radia, PMR-ki, albo ktoś z mojej części rodziny robi licencję krótkofalarską i kupuje amatorską radiostację, ktoś z drugiej części rodziny robi też licencję krótkofalarską i również kupuje amatorską radiostację, a później wypracowujemy sobie wspólnie procedurę łączenia się o konkretnej godzinie na konkretnym kanale, żeby wymieniać informacje, nie? To jest niezbędne. Tutaj bez sprzętu, bez czegoś, co mamy, nasze możliwości będą bardzo ograniczone. I jeszcze inna kwestia związana z pozyskiwaniem informacji, z komunikacją. Skąd będziemy wiedzieli, co dzieje się na świecie? Czy zbudujesz sobie własnoręcznie odbiornik radiowy, który będzie odbierać lokalne fale na FM-ie, albo na AM-ie, na zakresie fal długich, na częstotliwości 225 kHz. Będziesz słuchać Polskiego Radia, programu pierwszego, żeby dowiedzieć się, czy ta fala powodziowa na przykład, czy ta fala wojska, czy ta fala upałów, które spowodowały awarię sieci elektroenergetycznej. Nie wiem, czy to skażenie już minęło. Znaczy, zbudujesz sobie takie radio. Oczywiście, no można. Masz do tego sprzęt? W sensie podzespoły? Czy z czego je wymontujesz? Zbudujesz sobie amatorską radiostację, korzystając ze schematu w jakiejś starej książce elektronicznej? Zbudujesz. Masz z czego? Masz z czego ją zasilić? A więc podsumowując, w aspekcie komunikacji bez sprzętu się, moim zdaniem, nie obejdzie. Więc sprzęt jest lepszy od umiejętności. W tym konkretnym aspekcie. Ktoś, kto mnie zna i obserwuje nasze filmy od dawna, powie, że ja jestem gadżeciarzem, że uważam, że wystarczy coś kupić. W wielu przypadkach jestem rzeczywiście zwolennikiem kupowania czy nabywania rzeczy, kupowania, wytwarzania ich samodzielnie, jakichś rzeczy zamiast umiejętności, ponieważ z nabywaniem umiejętności czy z umiejętnościami jest wiele problemów. Po pierwsze właśnie z samym nabywaniem ich. To jest bardzo trudno skalowalne. Nauczenie się czegoś może trwać wiele tygodni, w sensie jeśli mamy na przykład czas, żeby coś ćwiczyć raz, 2 razy w tygodniu, to być może wiele tygodni zajmie nam nauczenie tej umiejętności. Umiejętność jest bardzo trudno komuś przekazać, nie? Jeśli ja umiem rozpalać ogień pocierając patyki i złamię rękę, no to nauczę tego swoją żonę, wtedy kiedy właśnie będę mieć złamaną rękę w środku lasu, kiedy będzie nam zimno, bo się zgubiliśmy. Nie. To lepiej jakbym jej przekazał zapalniczkę, którą mam w kieszeni. Zresztą zapalniczką zapalę coś, mając tylko jedną sprawną rękę raczej, nie? Wiedzę, informacje w niektórych kwestiach rzeczywiście można spisać i przekazać w jakiejś formie. Na przykład zrobić rozpiskę tego, jak uruchamiać agregat prądotwórczy, żeby nie spalić agregatu, nie spalić domu i nie spalić urządzeń, które się pod niego podłączy, nie? Nie zawsze jednak jest to możliwe. Co więcej, czasem, aby skorzystać z jakiejś umiejętności zrobienia czegoś, potrzebne są sprzyjające okoliczności. Jeśli chcę nawigować z użyciem gwiazd albo słońca,
Muszę mieć piękne, bezchmurne niebo, tak jak dziś. Jeśli chcę móc złowić ryby albo upolować jakąś sarenkę po to, żeby mieć co jeść, to muszę mieć ten zbiornik wodny, w którym są te ryby, albo ten las, w którym są te sarenki. Albo po prostu mieć pecha, jeden samochodem ją potrącić. Wreszcie sprzęt, jeśli się go sensownie dobiera, a o tym będzie troszkę więcej za moment, jest tani. Można sobie tego sprzętu naprawdę sporo szybko pozyskać. W sensie widzę, kupuję, płacę, za 2 dni jest to u mnie. Zróbcie tak z jakąś umiejętnością. Powodzenia. I właśnie dlatego nasze strategie przetrwania na sytuacje awaryjne powinny uwzględniać zarówno sprzęt, jak i umiejętności. Sprzęt, z którego korzystamy na co dzień, jakiś prostszy, mniej awaryjny sprzęt i umiejętności korzystania z niego i jeszcze jakiś inny sprzęt albo już tylko jakieś umiejętności, czyli kolejne rozwiązania do zaspokajania tej samej potrzeby poukładane właśnie w takie warstwy. A jak tanio nabyć sprzęt? Jakie tanie rzeczy na trudne czasy warto kupić? O tym mówiłem w tym materiale. To jest, zdaje się, koło 50 rzeczy, koło 50 zł albo tańszych, które warto jest kupić i mieć na trudne czasy. Także wy sobie teraz w to kliknijcie, a ja się zbieram. Zmęczyłem się.